Kuman nih kulai. Kewan, harus yaukan. Hah? Kena wis, wak du har vækket far med i dag. Må jeg høre? Må jeg høre det spil? Ja. Må jeg høre det spil? Må jeg høre det spil? Kom så. Åh, det var fint. Du er den ikke. Du er den ikke. Må jeg prøve? Giv bare den. Jeg får spillet. Ej, du er fin der, hva'? Yeah! Og Paula kan også. Det er fint.